Hello my good people, my name is Director Mtonga Kenya, the CEO DMK Media Group, na kama kawaida tuko ndani ya Kisii County tukipiga lami one on one. So on today's episode I would like to introduce to you a Gusii genius who invented what we call Endabasi or an Ekigusii dictionary. Before we got into serious business, he decided kunipeleka maraundi kidogo through his farm since he's a mixed farmer. So let's see what he got. So nimeambiwa nayo uligete dictionary yeke Gusii. Abo tebanga inche ndigete lakini kolike dictionary kolende kolike dictionary yekwira abantu abangi ni akenenge. Eli myaka 13. Etero data kwete naira na wichi Mombasa kalanga akinda ingule tata usa ekitata ntebeti yana ngipana ngikana. Akinda alitambu tuke sabana bana. Garanga ile ndiki yati kandi kimanga na makega iko na bantu na baki nite hano Gusii kimchamba Gusii. Kwana kanyana na ali kire bintu twe vinge ngake mungu jangu ebulinga lakini binkolike na ne dictionary yake Gusii na mari na yali kujitokie dictionary eko ngenda baro ngenda baki gale no ya chakeni lakini mchego na renge the glue that protein abadata abani na for more region kyaliki abali na kwa sobo mechi yabo but most of them ko kodele gas ko wale zone kote ona ko Mombasa na chana very weak abwate ni tuna mko bata I had my own equipment na ma pila na back to my office ko week seba ntumira mangana yu na chikulita but entire translation I did it ko do exhibit so and the Mario to work with it. She joined me along the way 6 years after. So she was very instrumental. You should never in the Quando, running my tribe. Caravan she right? Which I asked the question. And then really get what I want from the culture. Tutaraenda are. Ekeningi wegete kuna osibete kuna fermentation egete gendere. Ni ndagira. Abataramu bato tebi tokoros tuachione. Igenga muna nomo muna ne meseke. Tokorusia breweries Kisumu. Bueno, gente que kogera meseke ye kero ko ekiwango kiri ngombe tegete. Yo que kogera ngombe ya twala hamu yo kulie ndagera. Appetite. Ya ali ndagera nyingi. Rendo na mabere yako amabere. Na ndi atwara umubiri. Ono ikwerende ndagera cha muyeduka. Cha tunya. Eketenge. Verega. Tokobrukana. Yeye ndo na tokobrukana. Naki kwanyero ke? Indra. Indra. Bono ni reflect bi. Abacho ni batu mutu amane. Moira no na boro amane. Ko bwe chinde. Rolendo no muntu ko tuba afikinyama. Abego toro ngoro amane nyama yecheto. Ndima na ateba tekuru ala rais mavere bate na mangi alafu magunjana nayo kwebutore ekera ukina ebanya gitari bawo chaba kolekasi ekine kitu aluka chief freshan ne gere elipiwa kirende most of it gere freshan chitu achibete tie ngombe ya bete kiambu akatie kino ni kia kite komo kiachiri one kimechi ngombe kia no ne ntambe sana narali waya linge tambe ono endagira ndocho gochi endagira ingia enyinge nakiura ise endagira nakyo kutumia engana lino nyene litu kuiga ngombe we kuli jogo ni dere igate sili tukangombe na tekoli endagira yo kebe pia teo kwa mabero tegete tegotwara mubere noganeti igota kwa ye bintu bitwara kurwari egere tware apepe chukuri ndagere ane muntu bwate nkora turasindagere nkobeta tole hei
kole tole molasi kwende silage bono ne di grass kama kwa kwa jinsi yake chichi ona na maji maji no hali ita kion kwamba kwa yule lang yego kufanya ngoyerete Kwenye naro. igera kwa ndani yuko mnete Lakini naro kwa konyi gafya. na bakuliga simbaro akakwezi no sa ya ni de gaje mbe jiko no chafuga all the time golinde osaji ko no bontu ate bakuru mate nga maji bakutwara maji tena ruchengi njia njia yangi njia you keep them away as much as possible ya kutia kiri koru mogondo litanga mochi goturuga Sebira mabiri ngo biro chigorondo. yere story ya uchiwo igo gego to hey abego sto byansi bonde bensi boko nako susanira natogenda turabye murwa na nini otokura yereta ya susana twamana kuira se machine twera sichon igo linde Yakerenda gere susana na kiengombe ngolire bya. yena kulire bya de basa kuoma go sheba lire lakini mate chon ndagire ko mugonde ndere ngo sagire chon wende wa tanga nasi njia machara man ono kupunguza macho au ifike susana tena na ikiri kwa rali choro tu basi lakini nje tani matukabira hata hiyo ya ile quality na hii ni na era ndio ile quality no vile bora gina wote tenge kitu kwa kan chinde na yote toko tulibari Oh, na chichi. MSK akiri ne MSK ndi babutu Naro no discavete farm yabo. Na kikwanyero kalie. aye te ro tenga koniga farm Koniga farm. yes Ngairi ta koniga liwe. koniga nogo tari kolinga ini nabono mu nyamwae tu mogere gaiga totebege kagie ye nseyemo mumana kwabera ga chinsenye ijinde umwaniga ukona poko ni so taring bono tate kara le kunywa marua aso ire hero ya kunywa marua tale kuruwa bwangu abakisange baba kama wiga koniga kihero nake gusinga tabakerenga moniga hero tana kubolia mbolia ona watu wakina tukanya bagaka bagike golikia bago tubolinga ya no yoko nigole to ona kero mwaka asirite engago kubasire bafire na bange ya so kumunyora nchenke bolinga ngakine nyore tata naende nani makia manga gocha kuniga ntaro ke fama yana kuni ona ke una macheso Bueno, koniga farm ye. What is it made up of? kuniga famu ya chage tin onomochi mate uroche goro mochi na ndi uri muniri ata wa chage mo ai kutu onomochi kutoka kare Mombasa tukabeka chombo umuntu to ndeso mochi nako ndachombo pero tata tuwa kari kiro yo muite kebeki kia oli tukara ndachombo wane to tuwa jite kutike gas ya tuwa jite mongene na ntanga nete kabeka muna mwara instructor yichingoko na nechom na kagudo kariga dia deskari kitchen farm tu ni kachini wala chuchalke na ndio tutaka kuweka ornamental bed watige urere mbwa taboita ngoto kukoresha na wana chingwa le kuende kurikure kiata ne tabiri chingi ya turaje chuchu 12 the dive tikakuchonse batemte wana bibidi ya tigara ntu ngani tu batsingo kutkateta akari mpanga kwenye ntu bate juice mbate chine chichi bakwa ngoko nchi akwa sana kwenye chichi lega ani bakwa abuna chimoko no kiro chama gena na no ndo ko na ko na tempe kwa in kari kwa ndo kwenda ndo ra na kwa ra tele pe ono asengencho kero ya ikabu ya iga ya ba sa abantu ba utegera bakere
alizacho vision na wakoreta students na baada kulani pia shooting ono kama kuna amani tani kuliko wenda ande to ni gawa gokorra tule YouTube gokorra tule mawono mo ani ande kuru kebirga na ngagresi ni kuru America and then go to December and I will check the model in a kuru chekire ngino so we have filled that quite a number of people we are happy that again the growth agete kinyi gango na komanekana and maybe through us abantu bande basomile okay bigenda feke nabaganda bakora kimwe abandi that it's our prayer that abantu bande boroke bigenda bigera chiko this interview korwa Argentina Mexico Ebagie. this is a system for Mexico nero na tukuvurukanira mwinaria system yana kuligocha gocha yate kwitekera wana maja nao tukusiara mugondo ma Ubuyo. Na bu begete getunge kekeri. no chige tungu mnakere Wow. na umuntu angeta kamo ngona kubandara na igabigo cha kwabe vinge imana kusema rubiru chiro ngona kusimeka biko vinge twa na kubandara so that's it nyinyi moja matunda muna ali muna manene ali ametal nyinyi cha baindi banji tukuli very good matuna jikoro Rolende na no vedo kubeka some little processed type of fruit. We have a lemon, we have the fruit, sweet orange, and like a bitter orange. Kwenye kene kitu mungina tune rako na kisha kwa we have a maembe makega tame na dragon fruits. Okay. Makonde training ba kolete isipe. Pakatoleta ndevu. Hakuna such fly. Makonda haya alama ya nero ndisiro la hotel alama ya chingoko ne chinsu proteins very high konyora ntura na konyora machicha pero na agenda singu konyoria na nyorete abataaramu korwa University of Masinde Muliro na Jaramogi Odinga twanyora na Kisumu akanyeresa ngaya machicha bona ko kema kona maemo kugwe konyo to gutumia so I think we suspended it for a while. It may start again. Ngono kona hansi vichuranta. Wantu beje patu bete chinswe na babate chingoko. Ale weta ba ira bachiko. And that's why we want to jump party program with chingoko. Because now know where the raw materials. Inji ora pasemi mono igoro yamakonda kwa ale kwatema kiagera okurute ile project bone yao. Akuru kunga BFF Black Soldier Fly. Hapo agiti veza package hapo kustoka kama gena arch kwa samanga pupa lava let's take elio mwana ngego lava no aga buate protein charge be obviously hope obu etekende gens atero you try take tu ane kwa ngoko abachi abete abo kwa leko range tofauti nero era kanya ya ntibe pick up na abantu mbadi tuko Kisumu county bakacha ko rigere nche kenga kusiga yanche nalengo mutangani ekirende for some reasons tukara stop like that months kinane tukipata wa igo sunungu chakole project yune patenso tukundangirende torore uno korosia makonde na tara guchiari boka it osongo na roche ba teme to ko yendo neke agora una makonde bare korosi ba chingoko kuni ga samu yeke rogunye bring up challenge ni ya rengo ngeo Challenge ni chiro. Challenge sintangani generally ndage. Ndage mabona chombe. Chikuli ndage ninge. Ona thing to bwa chimugondo isaine. Otokura nchi akuri migondo y'abantu. Ozito kondisite. Asitu simire tukana tona. Kia tro chinchi agaga yantu. Na kande na chikuli ndage. Chikuli ya kanta ichire nchi ya. Ndio chikuli 4-5 days. Nona bora ni chikampering ngakole ka per month. Ni chara chikuli 3 months koba. Then at the lower. Goruche paka mtu alime gonde mnenge sana.
Wakantu wale migonde mengi sana for me to manage chonda kuigota. Kete chonda kia nyama. Kete ni kuteta mwele nyama kwa hiyo kuna kuiragelia igota. So no mo kioma sana kiragelia. That's one. Ndagira yako kureduka quality wise might it is feeds in control. Tibu ati sticker ya caps. Ono niwe zira hapa lete kente lobe kilieta radio veka ila antu na bono unga baka kindagira kuri yake mengi competition ya tani. And I must say that tukaanza kutoa challenge juko gora kindagira kujaga kitu nyingi but don't take on your take on so that's a challenge. Of course, another challenge sometimes I don't come out among it. You have to what it is. Function around there. But me to go so to make to call you there to make use around. Sometimes to the town. Akonyaban. And so sometimes Akonyaban very easy. Na na very narrow. Looking at the freezers and the freezer by crying out. Kaya wanaona baki kwenye school parent wone magara kana school fees or milk. Let me say that the first challenge, number one challenge is feed. Na ile ambayo ono ntugu ya wito challenge yes. We 100% zero. It is zero grazing. Zero grazing means that wabuzito dangu uchiragira kero. Pakuchukuli yendagira kuroro sana uchiretere uchirekera ya sikuragira. Ndege kunyaleka no yeragira bichibuno. So lakini ubu yabuwaye. Ase ngite ko tara. That energy chinguru kibitira go kukora kona kuri y'ubunyanzi ko itekero ka ngombe y'igiridi kuja kuikota ya tari yo mugasumo ngima ndagira kiri mwingi hapo. Ono konyanga you maximize on production and you reduce also on diseases. There are people that are chikweta farms cut off to the chain link no koroche do chain link nesa ta ngoko nchi kuru ya minyonga ndi kuru sipo so in this compound. So say same chirigo cha ikwata kinera to this compound all of it. So kwanya kidogo abunko tema tole ko minimize chama chigire kimaje chikuru ala. So yeah, but those are the challenges. That's how one. Of course, chombe chama re chombe ngoko na tuatene tele kwa matching yako do what's up to one. That's why we get to go for more these roofs as you have seen. So many roofs. We get sometimes all tanks overflow. Why are you again? How much? You mean you are reaching more? Sometimes talking bright chunks of overflow. So koniga farm their production ya one mulim the school was in water and just no around the parties we can go sometimes we can all the way to free overnight now we send to where and over to one again maybe I'll give you down to the town go and I'm okay in town. So that's the market. Well, mtu anakuita magari na kona ule la kakula. Akilende na kwa kwa chombo kilitana juu ya watu kama chombo. Watu jalao mili. Paka to kulie au. Kwa